Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ еинтересҵо атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Арыцхә еиқәаҵәа, жьҭаара 30 аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз ргәалашәара амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Ахҭыс бзиа, Аԥсны аҭҵаарадырра амш, уи иаԥҵан 1997 шықәса рзы, убри ашықәсаноуп ианаартызгьы Аԥсны Академиа. Тәамҩахә ҟамҵаӡакәа анхара аус знапы алаку Станислав Аршба изкуп ҳанҵамҭақәа руак. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жьҭаара 30 аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз ргәалашәара амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ишырҳәо ала, усҟантәи ашықәс еиқәаҵәақәа рзы харада хара рыдҵаны иҭархан зықьҩыла ауааԥсыра. Еиҳарак усҟан иҭархаз ирӡыз аԥсуа интеллигенциеи аполитикатә усзуҩцәеи рхаҭарнакцәа роуп. Дара рыхьӡала Аҟәа аԥшаҳәаҿы 2011 шықәса рзы иргылан абаҟа. Убраҟа имҩаԥысыз агәалашәаратә усмҩаԥгатә далахәын Шьазина Ханагәыаԥҳа. Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәаладыршәоит ҳтәылаҿы есышықәса, аха сынтәа ачымазара аҿкы иахҟьаны ари аусмҩаԥгатә ааркьаҿны имҩаԥган. Аҟәа дара рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, атәыла ахадара, ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭынхацәа. Хыԥхьаӡара рацәала харада хара зыдҵаз ҳтәыла ауааԥсыра ргәалашәара еснагь иаҳуалуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Ари аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы даара ахьаа ду зқьҩыла иҭахеит. Убри зыхҟьо убри ауп, аԥсуаа ақәӡаар рҭахын жәлас. Изкьымсыз абри арепрессиақәа Аԥсны иҟаӡам. Даара, даара ахьаа дуны иҳамоуп ҳәа. Абри асоветская власть ахьынӡанаӡааӡоз ҟаблак абри амш азгәаҭаны имоуп. Аԥсны аҩныҵҟа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын 30-тәи ашықәсқәа рзы. 1936 шықәса ԥхынҷкәын мзазы Аԥснытәи СССР ацентртә напхгараҭаратә еилакы ахантәаҩы Нестор Лакоба Қарҭҟа дышьҭын. Уаҟа иара аҭоурых аҿы ишаҳәо ала, ахәшә иҭаны дыршьуеит. Жәлар раԥхьагыла ишихәҭаз еиԥш, аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит, аха Бериа имҩаԥигаз аполитика иахҟьаны иара жәлар раӷа ҳәа изырҳәеит. Уи нахыс иҭаацәа аҭакра рықәдыршәеит. Уаҟа акыр амыҟәмабарақәа рыхганы иҭархан. Убас Нестор Лакоба иашьцәа, иуацәа, изааигәаз зегьы, зықьҩыла аԥсуа интеллигенциеи анхацәа нагақәа ажәлар ираӷацәоуп ҳәа харада идырӡуа иалагеит. Убарҭ дреиуан Қьаазым Иакәыбаглеи. Усҟан иара 10 шықәса ракәын ихыҵуаз. Арепрессиақәа ирхырҟьаны рҭаацәа зегьы Сибраҟа идәықәҵан. Уаҟа акыр амыҟәмабара ихганы 18 шықәса анихыҵуаз иԥсадгьыл ахь дхынҳәуеит. Есышықәса Қьаазым Иакәыбаглы иҭахаз рбаҟахьы даауан, урҭ ргәалашәаразы. Иахьа иара иԥсы ҭамзаргьы, уи иԥҳа Хамида Иакәыбаглеи лаб ицынхәрас арепрессиақәа рхаан иҭахаз рҿаԥхьа дхырхәоит. Исгәалашәоит, убра ирыԥсҭазаашьаз ҳәа саниазҵаалак, иара иаразнак иҽиԥсахуан. Итәашьа, ицәажәашьа, иблақәа ирхубаалон убри ахьаа, агәаҟра, исгәалашәоит иахьагьы. Рыԥсҭазаашьа даара иуадаҩын убра. Еиҭеиҳәон аҩнқәа ҳәа акгьы шыҟамыз, землянки ҳәа изышьҭоу срубы, анышә иалхны, аԥслымӡ иалхны иҟаз, убра инхон. Аҵаа 40, 45 градус ыҟан. Ирфо рымамызт, иршәырҵо рымамызт. Еиҭеиҳәон, акартош ацәа иалхны, ахәаҷақәа злаз, убри иалхны, исзеилкаауам санду ишыҟалҵоз, аха амгьал еиԥш акы лхәыцуан, ак ҟалҵон убас. Сабду аус иуан афермаҿы. Саб 11 шықәса анихыҵуаз абнаҟны аусура далагеит. Акы имихуан, иԥиҟон. Анаҩс, 11 шықәса анихыҵуаз, 110, 140 кьыла иҟаз ашьақар зҭаз амешокқәа убарҭ ирҳәазон, џьара фатәык сырҭап ҳәа. 11 шықәса зхыҵуаз аҷкәын хәыҷы. Иара саниазҵаалак, гәазыҳәарас иумаз иугәалашәома ҳәа саниазҵаалак, иара иҳәон, ҳәарада, исҭахын зегьы ҳаицны аҩныҟа ҳхынҳәырц, аха исыман убри аҩыза агәазыҳәара, иҟалару сыԥсҭазаараҿы абас еиԥш амш, шаҟа сҭаху сызхара ача сфарц ҳәа. убри дазхәыцуан, ахәмаргақәа ракәымкәа, дзызхәыцуаз убри акәын. Санду убра дыԥсит, илзымычҳаит иҟаз ауадаҩрақәа. 56-тәи ашықәс азы ареабилитациа рзыруит, аха ирарымҳәаӡеит. Шықәсык еиҭа убра ирхыргарц. Есышықәса саб арахь даауан, рацәак ҵуам иԥсҭазаара далҵижьҭеи, иахьа арахь сааит сара. 1936 шықәса инаркны, 1951 шықәсанӡа инеиԥынкыланы арепрессиақәа мҩаԥысуан. Анаҩс, 1951 шықәсазы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалагагьы, Бериа иполитика анагӡара иҽазишәон. Убас иаанхаз ҳаԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа афашистцәа аус рыцура иашьҭоуп ҳәа мзызс иҟаҵаны иҭадырхон. Аполитикатә репрессиақәа раан харада иҭархаз Аԥснытәи рассоциациа ахантәаҩы Анатоли Плиа иаҳзеиҭеиҳәеит урҭ аамҭа еиқәаҵәақәа ирыхҟьаны ихәыҷра шықәсқәа иԥсадгьыл аҿы ишизихымгаз атәы. Сабду иоуп, рыцҳа. Шәысшәаз ихыҵыз ҭакны дыршьит. Сара санықәҷыз ашкол сҭалеит Лыхны, арҭ Лыхнытәқәа Плиа. Ашкол сахалгаз Норильск, на берегу Северного Ледовитого океана, на севере Красноярского края, Норильск. Убра ҳаб ишьаԥалагьы Алиоша Ԥилиа днанагеит, саб уа дыҟан, днанагеит. Иҵегьы хҩык-ԥшьҩык сыхәҷын, аха аарла ҳаизгәалашәоит, ԥсышәала ианцәажәоз, ианааиуаз, инеиҿшәаауаз зегьы убас. Даараӡа ахҭыс дуқәа ҳрықәшәеит. Амлакра, ахьҭакра, зегьы. Саб дҭаркит, рыцҳа, сан, рыцҳа, лымацара даанхеит, ҩыџьа ахәыҷқәа лыманы, ҳазлалааӡоз, излылшоз ҟалҵон, аха зегь дроуп, агхақәа даараӡа ирацәан зегь рзы, иҭаркыз, иршьыз, ихыргаз рзы, рҭаацәа иаанхаз рыцҳара ду иақәшәаны иҟан. Арепрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, урҭ рнапы злакыз аусқәа еиԥшымызт. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан имаҷымкәа ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи аиқәырхара иазықәԥозгьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Атеррор ду, Иорданаа рлахьынҵа. Абас ахьӡуп уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагало ажурналист Асҭанда Қьецԥҳа лдырраҭара. Уаҟа иаарԥшуп 37-тәи ашықәсқәа раан иҭархаз аишьцәа Иорданаа рлахьынҵа. 1937-38-тәи ашықәсқәа рзы Асовет Еидгылаҿы излагаз атеррор ду иқәнагеит зықьҩыла аԥсуаагьы. Арепрессиақәа раан иҭархан Аԥсны зырҿиашаз, зҵарадырра ҳаракыз, ԥшрала, сахьала иаарылукаауаз, ажәакала, апотенциал ду змаз ауааԥсыра. Жьҭаара 29 рзы аинформациатә маҵзура «Спутник» аҟны имҩаԥысит анаукатә конференциа. Ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа уажәааигәа иҭыҵыз лмонографиа ҿыц «Харада хара зду» шьаҭас иаиуеит. Аконференциа иалахәыз аҵарауаа рықәгыларақәа рыҟны иазгәарҭеит Екатерина Бебиаԥҳа 40 шықәса раахыс аус здылулаз аматериал аҿы уи ахлымӡаах афактқәа ахьынӡашьақәырӷәӷәо атәы. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. «Ахлымӡаах афакттә ҵабыргқәа», абас ахьӡуп имҩаԥысыз анаукатә конференциа. Уи шьаҭас иамоуп уажәааигәа иҭыҵыз апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа лмонографиа ҿыц «Харада хара зду». Аусумҭаҿы 20-тәи ашәышықәса, 30-тәи 40-тәи ашықәсқәа рзы аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз лхаа-рҵеицәа рҭоурых ҳәоуп. Аконференциа иалахәыз аҵарауаа ражәахәқәеи рықәгыларақәеи рҿы ирзааҭгылеит Екатерина Бебиаԥҳа акыр шықәса аус здылулоз атематика аҭҵаарадырратә хырхарҭа, Аԥсны аҭоурых аҭҵаараҿы аҵаки аҭыԥи, ҷыдала дыззааҭгылаз апериод ахьынӡагәылҭәаау, қыҭак аҿахәы ахьынӡаҳәо. Аусумҭа ахшыҩҵак хадақәа иреиуоуп абарҭ ашықәсқәа раан Лыхны зҭашәаз ашьаарҵәыратә хҭысқәа масштабла инҭкааны ҳауаажәлар, ауаҭынха аԥхьаҩцәа рзаартра. Автор лышәҟәала Лыхны ақыҭа 187-ҩык арепрессиа шрызуз. Урҭ рахьынтә 83-ҩык шьын, ҩыџьа шьын рҿахәы анырҿырхуаз аамҭаз. Ирӡаз рахьынтә 26-ҩык уаҟа иахьҭакыз рыԥсҭазаара иалҵит. Ԥшьҩык Аџьынџьтәыла аибашьраҿы иҭахеит. Зынӡа 46-ҩык арӡра аҭакра рхыган игьежьит. Убасала рыҩнқәа рахь изымхынҳәит 135-ҩык ауааԥсыра. 187-ҩык ахьыҟаз 16-ҩык аҳәсақәан, урҭ аҳәсақәа рахьынтә ԥшьҩык шьын. Иара убас ԥшьҩык ахәыҷқәа ҭакын, урҭ рахьынтә хҩык шьын. Амонографиа зызку Лыхнаа роуп, аха ҳажәлар, ҳҳәынҭқарра, ҳмилаҭ рҭоурых иадҳәалоуп, избан акәзар, жәытәнатә аахыс Лыхнаа амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалагылан. Аԥсуа жәлар ҳаидгылароуп, шаҟа ҳаидгылаз аҟара ҳаӷәӷәахоит. Абас еиԥш иҟоу алкаақәа ҟаиҵоит аҵарауаҩ, аҭоурыхдырҩ қәыԥш Фарид Кобахьиа. Ақырҭқәа, дара усҟан ишьҭырхыз аидеологиа асовет мчра аныҟаз, аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа ҳәынҭқарра аԥырҟәҟәаара азын иқәгатәын аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа ҵарауаа дуқәа, ҳажәлар рҿахәы зҳәоз, ҳажәлар рыхшыҩ ҳәа изышьҭаз, убырҭ анықәыргылак, дара убыс ргәы иҭан, иаанхогьы, ажәлар аинтеллигент днармоулакгьы, рҿахәы зҳәо днармоулакгьы ажәлар рыбӷа ԥҵәоуп, рҿахәы рзыҳәаӡом, рхы рзыхьчаӡом. Ус анакәха, ажәларгьы рықәгара мариахоит. Аха ҳара иҳаман насыԥ бзиа, аԥсуа ҵарауаа дуқәа, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа рылиааит, ҳмилаҭ, ҳажәлари дареи иаӡәыкны еидгыланы ирылшеит аҳәынҭқарра, аԥсуа ҭоурых иахьа уажәраанӡа аиқәырхара. Ашәҟәы иаҳәо уиоуп, ҳара ҳаидгылароуп, шаҟа ҳаидгылаз аҟара ҳара ҳаӷәӷәахоит. Аԥсуаа ҳҭоурых, ҳатрагедиа зныԥшуа ашәҟәы аҭыжьра даараӡа акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә алахәылацәа. Абиԥарақәа, сара сганахьала исҳәарц сҭахуп, иаԥхьароуп ас еиԥш иҟоу ашәҟәы, рҭоурых рдыруазароуп. Аԥсуаа ирымҳәои, аҿатәи ажәытәи еидҳәалоуп, ажәытә узымдыркәа аҿатә узыҟаҵаӡом. Абри ҳаԥхьаҟатәи аҿатә ҳәа ҳзышьҭоу ибзиа, Аԥсны алахьынҵа разҟ бзиа ҳчаԥарц ҳҭахызар, уи зчаԥо ҳара аԥсуаа ҳауп. Аҳәынҭқарра уасхыр аҟны игылоу аԥсуа ҳами, ус анакәха, ас еиԥш иҟоу аусумҭақәа ҳдыруазароуп, убраҟа ибзианы еилкаа аԥсуаа рҭоурых, ҳажәлар, ҳмилаҭ рнысамҩа, ртрагедиа бзиаӡан иаҳәоит, убри аҩыза агхақәа ҳаԥхьаҟа иаҳмыхьроуп, иаҳҳәап, 19-тәи, 20-тәи шықәса азыҳәан акык-ҩбак иҳамаз агхақәа. Это действительно большое исследование, и, наверное, оно в большей степени важно даже не для тех, кто это исследование проводил, а для нашего поколения, потому что, наверное, старшие это всё знают, старшие это помнят от родителей. А сейчас у молодёжи, у нас есть риск за яркими картинками из интернета вот такие важные вещи упустить. Поэтому я бы хотел поблагодарить за то, что такая большая работа проведена. И нам, молодому поколению, очень важно не забывать о таких вещах, потому что каждый день мы видим конфликты, каждый день, вроде бы, казалось бы, уже давно пережитые вещи вспыхивают опять во всех уголках земли. И вот мы сегодня с коллегами говорили, если бы на культуру в каждой стране выделяли бы хотя бы там десятую часть того, что на вооружение выделяется, на оборону, наверное, многих войн бы и не было. Но, к сожалению, мир такой, какой есть. И поэтому вот, наверное, многое в наших руках, но если мы вот этого всего знать не будем и помнить не будем, шанс ошибки, он велик. Акыр шықәса ихатәы кәалаԥ иҭацалаз ажәлар рытрагедиа аарԥшраҿы аҵарауаҩ лхы иалырхәеит Аԥсны аӡбарҭа архив, Қырҭтәыла аӡбарҭа архив, СССР аӡбарҭа архив, КГБ архивқәа, анаукатә усумҭақәа, иара убас лхатәы архив. Уи инаҷыдангьы аҩымҭаҿы ахархәара рымоуп ауаҩы илаԥш иҵамшәацыз, ашьаарҵәыра згәылыжжуа архивтә документқәа, уимоу, ирӡаз зегь рыуа рҭынха ргәалашәарақәа. Абас қыҭацыԥхьаӡа, ишырҳәо еиԥш, ауаа рыҿцәажәареи, нас архивтә материалқәеи рыбзоураны папка-папкала, қыҭа-қыҭала зегьы рҭоурых зегьы еизызгеит. Аха уи иаанагаӡом зегьы-зегь 100%-к еизган ҳәа. Уажә сеиҭаназыхынҳәы, хәышықәса раԥхьа сеиҭаназыхынҳәы избеит, усҟан са сқәыԥшын, издыруаз иаҳа имаҷын, аха иҭҵаатәыз, иҭҵаамкәа исцәынхаз шырацәаз, уажәы сҽазԥысшәеит, аха зегь акоуп шьаҭас иаиуит убысҟан еизызгахьаз аматериалқәа. Избанзар, ушьҭа ицахьеит, иашаҳаҭцәаз ауаа мҩасхьеит. Сара сзыҿцәажәоз ахԥатәи абиԥара ракәын, уажәтәи аамҭазы, аха усҟан сзыҿцәажәоз дара ракәын, дара абри зыхганы иааз ауаа. Усгьы иҟамзи, 30-35 шықәса иҭакыз, Сибратәи алагерқәа рызхызгоз, иааз убарҭ ауаа срыҿцәажәаны еизызгаз аматериал шьаҭас иҟалеит. абри аԥҵара азыҳәан. Аконференциа алахәылацәа иара убас иазааҭгылеит аҵарауаҩ ишьҭыху атемала анаҩстәи лыҭҵааратә усура ахырхарҭа, лхықәкы, лусура аҿиашьа, аиҿкаашьа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 30 Аԥсны аҭҵаарадырра амш. Ари амш аԥҵан 1997 шықәса рзын. Убасҟан иаартын Аԥсны Академиа. Иахьазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуеит аинститутқәа ааба. Уаҟа аус руеит еицырдыруа ҳҵарауаа. Дара имҩаԥыргоит хырхарҭала еиуеиԥшым аҭҵаарақәа. Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Адырраҭара Академиа. Иахьа ҳнаука иаҵагылеит аҵарауаа қәыԥшцәа. Урҭ дыруаӡәкуп аҭоурыхҭҵаара знапы алаку Фарид Кобахьиа. Аҳәынҭқарра аҭҵаарадырра змам изҳәынҭқаррахаӡом. Аҳәынҭқарра иамазароуп аҭҵаарадырра бзиа. Ишԥеиҳәоз афранцыз ҵарауаҩ Шарль Роллен? Убыс иҳәон, аҳәынҭқарра ӷәӷәоу иӷәӷәаму убарц уҭахызар, иара иамоу аҭҵаарадырра уагәылаԥша, иба аҭҵаарадырра, убысҟан убри аҭҵаарадырра аҩаӡара анудырлак ауп аҳәынҭқарра ӷәӷәоу иӷәӷәаму алкаа уҵарц улшоит. Ҵабыргыҵәҟьан иашан иазгәеиҭеит. Аҭҵаарадырра даараӡа аҳәынҭқарра зынхра злоу даара храмоуп, даараӡа акраҵанакуеит. Избан? Избан акәзар, аҭҵаарадырра аҳәынҭқарра шьаҭас иаҭатәуп. Аҳәынҭқар ӷәӷәахарц азыҳәан, аҳәынҭқарра ибаӷьаӡа ашьапы иқәгыларц азыҳәан. Аԥсуаа ирымҳәои, жәытәгьы иҿатәгьы еидҳәалоуп ҳәа. Ажәытә ҟамлакәа, ажәытә ыҟамкәа, ажәытә узымдыркәа, аҿатәгьы аҟаҵара цәгьахоит, аҿатә ачаԥара цәгьахоит, убри аҟынтә ҳара ибзиан иаҳдыруазароуп ҳажәлар рнысамҩа, ҳҳәынҭқарра анысамҩа. Убри ҳара ҳажәлар знысыз аҭоурых амҩаҟны иҟаҳҵароуп алкаақәа. Ҳара ҳазниааз, ижәдыруеит, кыр аԥсҭазаара ҳкыднаҟьеит, кыргьы лыхәҭа ҳкылнахит, уи атерминла иуҳәозар, иаҳа ииашоуп. Убри ҳазнысыз амҩаҟны алкаа, абри анивелиациа ҳәа ҳзышьҭоу атермин ҳхы иаҳархәозар, анивелиациа ҟаҵаны, ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш ҳҳәынҭқарра анҳаргыло, ҳәарас иаҭахузеи, дараӡа хәарҭара злоу аусқәа агәылаҳгароуп. Ҳҳәынҭқарра иаԥсуа ҳәынҭқарран иҟаларц ҳҭахызар, ҽаԥа иԥарц, ибаӷьаӡа иҟаларц ҳҭахызар. Фарид Кобахьиа дызлахәу адырраҭара «Лидер» шәахәаԥшыр шәылшоит иааиуа аԥшьашазы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Шықәсык ҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Есма Арышԥҳа лыԥсҭазаара далҵижьҭеи. Лара усҟан 57 шықәса дырҭагылан. Зегьы ирдыруеит аибашьраан илбаз аџьабаатәы. Есма Дарисман-иԥҳа изныкымкәа ахәрақәа лоухьан. Убри акыр лгәабзиара ианыԥшит анаҩс аԥсҭазаараҿы. Есма Арышԥҳа аибашьраан иаалырԥшыз агәымшәараз иланашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭа Леон иорден. Есма Арышԥҳа лфырхаҵаратә мҩеи лгәымшәареи атәы изныкымкәа ҳалацәажәахьеит, иаҳдыруеит. Аха дзеиԥшрази аҭаацәараҿы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, раԥхьатәи амшқәа рзы зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз Есма? Иарбан ҟазшьа ҷыдақәоу илылаз? Уи атәы здыруа лыхшара роуп. Есма лыԥҳа Низфа иахьа уажәраанӡа лан лыӡбахә лымҳәацызт. Исцәыхьанҭоуп, уажәгьы исцәыуадаҩуп ҳәа азгәалҭеит, лылаӷырӡ лызнымкыло. Анык леиԥш угәыдылкыло, ухыдылкыло, ушԥаҟоу, иугу, иубзоу ҳаиҵаауаз ԥҳәысӡамызт. Ахааназгьы, нас, угәы каҳаны улбар, акымзарак уи иахьа ус иҟоуп, уаҵәы даҽакала иҟалоит, аҽырӷәӷәара аҭахуп, зегь бзиахоит ҳәа. Нас ус акәын лара. Лҟазшьагьы шыҟаз, ус акәын лара аԥсҭазаараҿгьы дшынхоз. Иара убри ҳахәозар ҟалап уажәыгьы, аиашазы, иахьа раԥхьоуп лара илызкны акы анысҳәо, исцәыуадаҩуп, жәаҳәарада. Акамерагьы снапы ишакыз, зегьы, иара лшарақәа зегь шсымаз, лара рацәак дахҭысымхаз, рацәак сахьылмацәажәаз. Аԥсҭазаара ус акалашәақәа иҟалеит, ҳаццакуеит зегьы, есқьынагьы уск ҳамоуп. Снадххыланы, абас сыҩны иҟоу бышԥаҟоу ҳәа снаҵааны акәын сышцалоз. Уи зегьы. Иахьа саназхәыцуа, жәаҳәарада, исыгхақәаз рацәахеит, иҟаҵатәны исылшоз, иҟасҵараны исылшоз исзыҟамҵаз рацәан, аха уи убас ишыҟоугьы, Есма леиԥш ан илахәҭаз рацәазаргьы ҟаларын, аха сара сзыҳәан. Уи дагьыбӷан, дагьанын, дагьабын, жәаҳәарада лареи сареи ҳаиҩызцәан. Ан лцәыӡра ахьаа даҽакы иеиԥшым, лыбла гәыҭбаақәа рҭаԥшра, лассы-лассы иулмырбо, аха илыҵоу аԥхарра лыԥсы ҭанаҵы иуныруеит, дануԥхалак, иуцәыӡуеит. Есма Рышԥҳа шықәсык ҵуеит лҭаацәеи лҩызцәеи дрылагыламижьҭеи. Уажәы аҭел аашьҭыхны санылзасуа ыҟоуп. Низфа акыр бзыԥсахуазҭгьы, ибыԥсахуаз ҳәа шәҵаауазар, акымзарак. Исҭахгәышьан иҵегьы кыраамҭа дсыгымкәа дыҟазҭгьы, избанзар, уи исылҭашаз, ислырҵашаз рацәан. Макьана санду дыҟоуп, уигьы деиҳабны дҳацуп, лыхшыҩ ҳалҭоит, иаҳлырҵоит уажәыгьы, аха Есма лтәы уи даҽакала иҟан. Абыржә баԥхьа дгылазар илабҳәоз, бан ҳәа дансызҵаа санду иацы. Иласҳәагәышьоз, даара бзиа бызбоит, даарагьы бсыгуп ҳәа. Убриак заҵәык ауп. Аибашьра зегьы абџьар кны аӷа иҿагылаз Есма Рышԥҳа мраҭашәаратәи афронт аҿы ԥшыхәыҩс дыҟан. Аибашьра ианалага лара Аҟәа, Синоп дыҟан. Уи атәы лыԥсы анҭаз аԥсуа телехәаԥшраҿы ицоз адырраҭара аргама дсасны данаҭаз илҳәахьан. Ацҳа ҟаԥшь даназааигәаха, ақырҭуа мпыҵахалаҩ итанкқәа шгылаз лбеит. Ақырҭшәа ахьылдыруаз иабзоураны доурышьҭит. Я пришла на Красный мост, я мой вообще застрял. Потом первый танк взяли, пленного грузина привели и доставили в наш полк. Потом Зия Бия уже была, и девочки вот так потихоньку подтягивались. И что хочу сказать, ребята, когда видели, ещё девочки безоружные были. Ребята, когда видели, у них тут ужас, что творился, и такая радость была, что вот никто не дрогнул бы. И когда действительно Сухум сдали, это было что-то. Ещё Вову Аршба тогда ещё ранили, это было ужасно. Девочки также воевали, как и ребята. Не все были медсёстрами, некоторые в бою рядом с мужчинами воевали, держали оружие. Есма Рышԥҳа аибашьраҿ изныкымкәа ӷәӷәала дхәын, Гәдоуҭа ахәышәтәырҭаҿы дышьҭан. Меня когда сюда привезли 22 августа, я ещё несколько часов после ранения была на передовой, вывести не могли, был обстрел. Когда меня привезли, фактически хирурги за меня никто не взялся. Единственный человек, кто за меня взялся, кто меня собрал по частям, вот сидит, Шота Дахарыч Зухра. Есма Рышԥҳа дфырԥҳәызбан, лажәа ажәан, ахьӡыргара бзиа илбомызт. Лыԥсадгьыли лыжәлари рымаҵ аураҿы дҿырԥшыган, аиаша ыҟам ҳәа ахьылбоз иаахтны лгәаанагара лҳәон. На сегодняшний день народы пугают, народы покупают, но я уверена в народе. Нас не могли напугать грузины, нас не могли купить. Я знаю, что за правду народ всегда шёл и будет идти. Есма Рышԥҳа илыхәҭоу ажәа нҵамҭак аҳәаақәа рҭагӡара уадаҩуп. Ус шакәугьы, лара лыхьӡ кашәар ақәым. Лара аибашьраан илоуз ахәрақәа лгәабзиара акырӡа ианыԥшит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы лара ахәышәтәырҭаҿы дышьҭан. Есма Рышԥҳа аибашьраан иаалырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы иланашьан Леон иорден. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаҩстәи ҳанҵамҭа изкуп 15 шықәса раԥхьа зҭаацәа зманы Тҟәарчалнтәи нхара ҳәа Аҟәа араион Ачадара ақыҭахь ииасыз Станислав Аршба. Иара ақыҭанхамҩа акәамаҵамақәа здыруа дыруаӡәкуп. Тәамҩахә ҟамҵакәа анхара ус иахьагьы инапы иалакуп. Уи ишиқәҿиоу атәы еилыркаауан Станислав Аршба иҭааз ҳҭыхратә гәыԥ. Шәахәаԥш анҵамҭа. Станислав Аршба игәараҭа уанықәыԥшлак, улаԥш иҵашәоит араҟа иҟоу аԥшӡара. Ашҭа агәҭа игылоуп жәытәнатә аахыс аԥсуа инхара иатәу аԥацха. Иубарҭоуп аԥшәмаԥҳәыс бзиа ибаны ашәҭ ааӡара дшаҿу. Станислав инхара беиоуп иаарыхрақәа рыла. Ажь, ахәырма, афеихәо, аҵәа уҳәа ашәырхқәа зегьы ибаҳчаҿы ирызҳауеит. Аԥшәма ақалақь ахь даниас, абри улаԥш хызкуа зегьы инапала иаԥиҵаз ауп. Анхара агәыбылра икхьан Тҟәарчал араион Аҟәарчаԥан аҳаблаҿы данынхоз. Уагьы ашәыр еиқәырын, сасҵәҟьа акәӡамызт, иҵегь уа иҭбааны иҟан аҭыԥқәа, иаҳа ҽакала, ашәырқәагь бзианы иҟан, егьин. Нас ахныҟәгарҭақәа иаҳа ҽакала иҟоуп, уа усурҭа ыҟам, зегьы иҟамызт. Нас ахәыҷқәа аҵара ианалгагьы арахь сааит, абра Ари ас иҟамызт, ибылны иҟан, егьин, нас ишьақәсыргылеит, уаҩ дынхартә ҟаҳҵеит. Са схәыҷызар аахыс Тҟәарчал агород иаҵанакуан, аха хәыҷык акрай ахь ҳанхон. Ҳарахәан, ҳашәахәан, ашьха ҳцон. Анхаҩцәа зегьы рҿеиԥш, Станислав Аршба сынтәатәи иаарыхра маҷуп. Аԥшәма иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩа ԥхасҭа зҭо хәаҷақәа рацәак ишиԥырхагам. Иҳәатәуп, есышықәса иаарыхра ахимиатә маҭәашьарқәа рыла ишимхәышәтәуа. Станислав Аршба дазыразуп аԥсабара мацара инаҭо аарыхра. Снапала еиҭасҳаит, нас, ара шәшьапыла иҟам, аха акык-ҩбак зегь рыхқәа ауп, атама ауп, аҵәа ауп, аҳа ауп, сеидру, иаҟара ирҭбааны иҭоуҳартә еиԥш, уҩыза адгьыл ара иуоуӡом, иҟаӡам. Иҳамоу хәыҷы, нас, хазы ҭаацәа иаҳфаша ҿаҳхуа убри ауп. Уи ак ҭины ак аҭнухуа аҩыза ара иузыҟаҵаӡом. Ари аҭаацәа аԥсаатә ааӡара рнапы алакуп, ирзануп арахә. Урҭ реилыргара аҭаацәа зегьы иаҿуп. Аҩнаҭаҟны ироуа ахш лыхқәа рчеиӡом. Станислав Аршба иажәақәа рыла, рџьабаа зду зегьы рхазы инырхлар иҭахуп. Ашьыжь сгылоит, аҭаацәа ҳаицхыраауеит, ахозиаика лара, сара, ҳамаҭацәа, нас ахәыҷқәа, урҭ хәыҷқәоуп, егьиуп, аха уанашьцылалак, ухәыҷызар аахыс иҟауҵахьазар, агәыбылра уи уцәыӡӡом. Аха ани есқьынгьы амагазин иахәаԥшуаз уи ҽакала иԥхьаӡоит, нас абри злаҟауҵозеи, злаулшозеи ҳәа. Сыԥшгьы аазгоит, ишахәҭоу еиԥш, сыԥшгьы иҭасҵоит, сыԥҳәгьы, сыҭәагьы, сырахә ирфаша ақәҵарҭа сымоуп, ҟасҵоит. Аԥсуа нхаҩы ажь ааӡара инапы алакуп. Аԥсуа еишәа еснагь иахәҭаку аҩы ауатка Станислав Аршба ихала иҟаиҵоит. Иара иазгәеиҭеит сынтәатәи аҽаҩра маҷк ишхьысҳау, аха арахь имҩахыҵуа асас уеизгьы иԥылоит ԥсуаҵасла. Ажь сынтәа даара ибашан, имаҷӡан зынӡа ибааит, иазыҟалаз исыздырам. Ус аҩқәа ҭасҭәо дагьиуеит, нас, нхаҩык иаҳасаб ала сеидру. Ажьқәа сымоуп, нхаҩы иаҳасаб ала. Ҭасҭәоит аҩы, уатка зҳәаз еиԥш, шахәҭоу. Ааи, ааи, ихазоуп ҳәа наҭитәым мап, џьышьҭа. Аҭитәы ара ҟауҵартә еиԥш уаҩыза абаҟоу, мап, аҭиртәы, ааи, ахаангьы сара рыжәтә ус џьара аӡә подаркак исымҭозар, рыжәтә ины уи ала схы ныҟәызгоит ҳәа сагьаламгац, иалҵуам уи ара, избанзар, аҭыԥ иҟоу, исымоу, ана 200-300 кьыла ажь уаҿухит ҳәа уи иҟаҵаны иҭиуа. Ажь иахьа касыжьуама, убри аҩы анаҵысхлак ауатка сыршуеит схазы. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аԥшәма иаҳирбеит ауҭраҭыхқәа рҟынтәи ирааӡо. Ицахьеит, акьантыргьы ыҟам, апомидоргьы ыҟам, абра пырпыл хәыҷык ыҟоуп, мамзар аџьымшьы. Џьымшьы ыҟоуп, уи аџьымшьы ҵыхны, свежий аџьымшьы бзиа избоит, аеҵәа. Егьи ахәсхәагьы абри ауп, ҳара ҳхазы аҭаацәа рзоуп. Станислав Аршба игәы иаланы иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ишырацәахаз аԥсуа ҭаацәарақәа рынхарҭақәа ныжьны ақалақь ахь ииасуа. Аԥсуа қыҭанхамҩаҿ иара иуӡом адгьыл ақәаарыхра анмаҷхалак, досу иус гәыцқьала данаҿу уиԥымлар ауӡом ҳәа иԥхьаӡоит аԥшәма. Ҳәарада, анхаҩы знык иаарыхра аҽаҩра бзиа анинамҭалак, ҽазнык уи аҟаҵара игәы ахылом. Аха ақыҭа иадҳәалоу дахьыҟазаалак инхамҩа зегьы аԥсуацәа рхызаауеит. Ақыҭа аҵакы ӷәӷәоуп, ақыҭа хәыҷык игәыгәҭажьшәа ҳаҟоуп, аҿар арахь еихоит, агород ахь ани, амра уцәтәалан ахныҟәгара ус иҟам. Ақыҭа аҟазароуп, ақыҭа аныҟамла, аԥсуарагьы, ҳабызшәагьы ӡуеит, ҳаламысгьы, ҳапатугьы ҽакала иҟалоит. Жәытәнатә аахыс ақыҭа акәын зегь ҳазлахәыз, ақыҭа акәын ҳауа ҳҭынха ахьынхоз, барақьаҭра ахьыҟаз, унеиргьы аӷьараҳәа дуԥылон аԥсуа хаҵа, иҩы ыҟан, иӡы ыҟан, ишьтәы ыҟан, икәты ыҟан, икәакәшь ыҟан зҳәаз еиԥш, зегь рыла деиқәшәан. Аҿаргьы иҟоуп, уи рымҳәаат, аҿар уи зегьы иҟоуп, аус зуагьы ауп, ирку, иршьҭоу руҭар, Иҟоуп, аҿар ибзиаӡаны иҟоуп, ақыҭа рҟынгьы аҿар бзиагь ыҟоуп. Арышаа рыҩнаҭаҿы ирызҳаит ԥшьҩык ахшара, ҩыџьа аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Иахьа урҭ зегьы рхатә ҭаацәарақәа рымоуп, ирызҳауеит фҩык амаҭацәа. Станислав Аршба иҩнаҭа иацу аԥхарра иныԥшуеит дарбанзаалак арахь имҩахыҵуа. Уи шьаҭас иамоуп аԥшәмацәа ирылоу асасдкылара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәафымцамч анапхгаразы изларҳәахьаз ала, иахьа ашьыжь асааҭ 10 инаркны 16 сааҭ рҟынӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан афымца цәаҳәа Шьашьалеҭи акы иахьаҵанакуаз. Убри аан фымца лашарада иаанхеит Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәеи, Аҟәа араиони ақалақьи ахәҭақәак. Работы ведутся на высоковольтной линии 110 киловольт Шешелети-1. Устанавливается дополнительная опора, так как нагрузка на эту линию очень велика, при номинале в 100 мегаватт, значит, нагрузка превышает на 20 мегаватт, то есть 120 мегаватт, и провода в этом месте провисают. Соответственно, было принято решение установить дополнительную опору, чтобы это не происходило. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Сариа Кәарцхиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.